عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى نبي الله هود وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ففي طاعة الله تحلو الحياة. Tumiyamiki Mungu subhanahu wa ta'ala ndikumfundila zabu ino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba kumaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Tilimbuku limeneli la albayanu wa ta'rifu bimaani wa masaili wa ahkami al-mukhtasar al-latifi. Limeneli dalimbedwa ndi al-imam al-allama al-faqih Abdullah ibn Abdurrahman Balhaji Bafalli. Ndiye tumaona zokuzana ndi masunna audhu. Naam, tulipa page 61 pamene akunena kuti kuchokeraso masunna audhu at-tathlithu, mukamapanga udhu mudzipanga katatu katatu, ngati kusamba mmanja katatu katatu, kuchokucha mkamwa katatu katatu, kusuka mphuno mwanu katatu katatu, pamene mukusambisa nkhope katatu katatu, mukamasambisa mkono wa manja wa manzere katatu katatu, mukamapaka pamutu katatu katatu, pamene mufuna kupaka makutu mwanu katatu katatu, mukamapaka myendo mwanu katatu katatu. At-tathlithu kupanga udhu katatu katatu akutino yani ay tathlithu kulli min al-ghasli wal-mashi. Kaya mukusambitsa ziwalozo musambise katatu katatu, kaya mukuchita kupukuta ngati mmene tidafotokozera kuti mutu umachita munthu kupukuta upukute katatu katatu. Wat-takhlilu kaya nthawi imene mukulowetsa zala zanu muzala za myendo kuti mutsuke mkatikati mwa zala za myendo zanuzo, yani muzipanga zimenezo katatu katatu. Wad-dalku pamene mukuzinyula muzinyula katatu katatu. Wasiwaku pamene mukupanga ziswaki katatu katatu. Wazikru wad-du'a akuti mpaka naso pamene mukupanga mazikiri komanso mpaka na pamene mukupanga madua zimenezo muzipanga ndithuli motero katatu katatu. Munthu amene akufuna kuona zimenezo akaone unzur nihayatul muhtaji liramli, mukaone buku lija nihayatul muhtaji la imamu ar-ramli. Akuti li anna sayyidana Uthmana, chifukwa sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu wachiwili mu khalifa wachitatu mu khalifa antumik Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala iya da fotokoza kunena kuti ala urikum wudu'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kodi ndisakuonetseni inuyo mene ankachitira udhu mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Simukufuna kuti ndikuphunzitseni inuyo mene mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ankachitira udhu, ndakuti thumma tawadda'a thalathan. Ndiye mtumiki kenako sayyidina Uthman adapanga udhu wakeo katatu katatu. Naam, hadithi mene rawahu Muslim adaila ndile imamu Muslim. Akuti fihi dalalatun menemo muli umboni lil imam Shafi'i wa malingana ndi imam Shafi wa man wafaqahu ndi onse amene adam satire imam Shafi fi anna al mustahabba fi ar-ra'si, kuti ndi tudi zimene ndi zabwino panthawi imene munthu akufuna kupanga udhu mmutu mwake an yumsaha thalathan, mutuo upukutidwe katatu. Kabaqil a'dha'i, ngati mmene timapangira ziwalo zina zonse. Akuti unzur sharh Muslim lil imam an-Nawawi, mukayangane buku lija sharh Muslim lolembedwa ndi imam an-Nawawi. Ndipo paka pa mutupo osapaka kamodzi ya muzipaka katatu katatu. Zimenezo ndi zimene maulama adazitenga kuchokera kwa tabi'in, iwona zitenga kuchokera kwa matabi'un adazitenga kwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Chifukwa imam Shafi ana bado mchakati cha 150 hijri, ndiye mukaona pamenepo mukhoza kupeza kuti imam Shafi radiyallahu ta'ala anhu alimuma centuries amene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawachemerera. Naam, akuti kuchoka pamenepo wa mashu jami'ir ra'si, ndi sunna so munthu kupaka mutu wako onse. Pamene mukupaka mutumo pamene mukupanga udhu muzipaka mutu onse, ndi sunna lil ittiba'i. Akuti zimenezo potsatila sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khurujan min khilafi man awjabahu, komanso pofuna kutuluka yani kuyankhula kumene yankhula anthu ena kuna kuti ndi wajib kupaka mutu onse, ndiye ndi sunna yani mutu wanuo muziupaka onse. Naam, akuti zimenezo wal akmalu
yani zokwanira bwino kwambiri kapena kuti njira yabwino method njira yabwino imene munthu angagwiritse ntchito pofuna kunena kuti mutu wakewo aupake onse ukwanire madzi bwinobwino akuti wad'u musabbihataihi ayike dzala zake ziwiri za mkomba phalazo ala muqaddami ra'sihi pa chipumi chakecho dzala zake ziwiri za mkomba phalazo adzikumanise pa chipumi chakecho naam wa ibhamaihi ndipo dzala zake ziwiri zikuluzo ala swidghaihi adzike pafupi ndi makutu ake awiriwo thumma yuzhib kenako akuti azayendetse bihima zala zake ziwiri zo za mkomba phalazo zonsezo pamodzi ma'ada al-ibhamaini kungopatulapo ziwiri za mkomba phalazo zikhale kutino wazikhazikitsa makutumo zisayende zimene zisasunthe zizingozungulira pomwepo ila kafahu akuti zala ziwirizo zimene za mkomba phalazo aziyendese mpaka na zikafike kunkhongo kwakeko summa yaruddu yadaihi in kana lahu sha'run akuti kenako yani azabwezeso manja akeyo yani ngati iyeyo ali ndi tsitsi tsitsi limene yanqalibu likhoza kumatembenuzika kuti pamenepo wala yustahabbu raddu marratan thaniya koma zimene zikuti ndi sunna kuti no munthu yani akayendesa pamenepo ndi abwezereseso kachiwiri zimene zikuti kuti ndi sunna yeye kungofuna munthu mwina kuonesesa kuti no madziwo mmutumo yani agunda makona onse naam akuti fa illam yakun lahu sha'run ngati mmutumo wake mulibe tsitsi lina lililonse yanqalibu limene likhoza kutembenuzika lisigharihi chifukwa tsitsi lomwe ling'ono kwambiri au litulihi kapena tsitsi lokutheka lalitali kwambiri lagwera kunkhongo uku kapena tsitsi lalitali kwambiri fala yaruddu ameneyo asabwenzeso ayi naam akuti thumma mashu jami'il udhunaini komanso sunna ina ndikupaka makutu onse awili dhahirihima kunja kwa makutuo wa batinihima komanso ndi mkati mwa makutuo bima'in jadidin ndi madzi anyuwani wadhahiru akuti zimene zizoonekera mayali ras yani tukamana tukunja kwa makutu ndikuja kumene kukundana ndi mutu wanuwo kunja kwa makutu kumene walbatinu ndipo tikamati mkati mwa makutu mayali liwajhi ndikuja kumene yani kwa kugundanizana ndi nkhope yanuyo tukhulupirira zimenezo wina aliyense akumvetsa bwinobwino ndiye kutenga madzi anyuwani ndikupaka bwinobwino ndithudi makutu athuwo naam akuti sunna ina wa mashu simakhaini munthu apake mkati mwa mabowo amakutu ake awiriwo wa huma khariqa al-udhunaini kama simakhaini ndi mphanga ziwiri za makutuwo bima'in jadidin ndi madzi anyuwani mkati mwa makutumo mabowumo kutsuka mu mmenemo akuti ghairi ma'i ras posatenga madzi ya jamine tagwirisa ntchito kapena posawelengera kupukuta kumene tapukuta makutu athuwo chifukwa cha kusuka mmutu wal udhunaini kumaso posatengera yani kusambisa kumene tasambisa makutu aja kunja ndi mkati mwakemo yani mphanga za makutuzo akhale madzi anyuwani akuti falau maso hasimakhaini bima'il udhunaini ngati yangagwiritse ntchito munthuyo kupukuta mabowo wake kapena mphanga ziwiri za makutuzo pogwiritsa ntchito madzi ya jamine iye amagwiritsa ntchito pofuna kusuka makutu ake awiriwo haswala lahu aslu sunna amene tisamuza kuti sunna pamenepo yatheka Mulungu subhanahu wa ta'ala azakupatsani zabwino naam akuti wa yustahabbu takhlilu lihiyati alkathifa ndipo zimakhala sunna kupesa ndevu zimene ndi zambiri akuti wa yuhsalu takhlilu ndiye kupesa kumeneko kumachitika bi ayi kayfiyatin kanat munjira ina ile semene munthu angagwiritse ntchito yoonetsa kuti pamenepo iye yakukhulupirira kuti no yani wapesa sisi lakero zimakhala kuti pamenepo zatheka akuti wal afdalu koma zimene zopambana kaunuhu bi asabi'i yumnahu munthu agwiritse ntchito zala zake za mkono wake wa manja min asfali lihya agwiritse ntchito kuyambira kunsi yani kwa ndevu zakezo ma tafriqi al asabi ndipo zala zakezo azizisiyanisa kuzitambasula ndituku kuzitambasula zala zakezo bwinobwino wa an yakuna bima'in jadidin ndipo pamene akupesa ndevu zakezo azigwiritsa ntchito madzi anyuwani ghairi ma'i ghasli alwajhi asagwiritse ntchito madzi ajamena kusukira nkhopewo achite kutenga madzi ena apaderadera kupesa ndevu zake bwinobwino fa an Anas bin Malik akuti kuchokera kwa imam kwa sayyidina Anas mwana wa Malik radhiyallahu ta'ala anhu alafotokoza kuti anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndithudi mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana idha tawadda anali akapanga udhu wake mtume Muhammad sallallahu akhadha kaffan min ma'i amatenga so yani chikhato kudzazitsamo madzi mmenemo fa adkhalahu tahta kunhihi ndiye mtume Muhammad sallallahu amalowetsa yani
achikatojo kapena madzi yake ndi zala zakezo kusi kwa chibwano chake mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakhallala bihi lihiyatahu ndi kumapesa nawo madzi amene ndevu zakezo kumalowesa katikati mwa ndevu zakezo ndi sunna zimenezo siwache ndi sunna zimenezo waqala ndipo swada yangu la choncho kuna tuno wa hakadha amarani rabbi azza wa jalla ndio mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti choncho ndimene Mungu subhanahu wa ta'ala wandila mulila ine kuti ndikuchita ena nkumafusa kuti hadithi imene ndi hadithi sidaiwelenge sidaiwone ya hadithi imene yo rawahu Abu Daud hadithi imene yo adaila ndi Imam Abi Daud Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale naye akuti qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah Imam an-Nawawi adafoto kudza kunena kuti rawahu Abu Daud wala yudha'ifahu Imam Abu Daud adaila ndi hadithi imene ndipo sada tuudze kuti hadithi imene ndi dhaif wa isnaduhu hasanun ndipo sanadi yake kapena cheni yake asibamba badala ndi hadithi imene ndi yabwino bwino au sahihun yabwino bwino naam akuti mzimenezo mukafuna kuona mukaone mbuku lija la majmu' la Imamu an-Nawawi timire pamenepo pamene kufikira pamene tikhali tikupitiliza ulongosola zokuzana ndi masunna amene amafunika pa nthawi imene munthu akupanga udhu Mulungu subhanahu wa ta'ala kudalitseni pano pa fitaati llahi tahlul haya ngati muli ndi funso ndemanga tateroni kuti zabwino zifale mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam jazakumullahu khair wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh